sa, ewan ko anong tawag dito, pero ano siya, dito siya yung mga naglalaro ng mga bata, ganun, ganyan. Basta yun siya. Hindi ko kasi nakalimutan ko kasi yung name nung itong pinuntahan namin. Pero sa Valenzuela to, Mall Valenzuela. So, ayun siya with Jumo. Kasama ko si Jumo. And sobrang late ko na na-upload tong video na to. Actually, nakauwi na ako lahat-lahat. Nakapunta na ako ng Batangas. Nakauwi na ako ng Batangas. Hindi ko pa rin siya na-upload. Slide ko dun, dali. Slide again. Ito na siguro yung One more time time. para ma-upload ko siya. And, Dali. grabe. Bibigyan Siguro ko ano lang din talaga para meron akong mag-vlog every week or depende sa sistema kung kailan ko Ay, gusto Juma. siya. Ayan, si Jumong, inaano ko siya, pinasyal ko siya, banding with Jumong lang to. So, time lang namin ni Jumong. So, ayun, Para smile. ginusto kong igala siya kasi Smile ka. wala lang, parang gusto ko lang din bumawi sa kanya. Tsaka, ewan ko ba, Yay! parang kasi si Jumong yung Sis. nag-send ko sa akin ng mga Sis. panahong Sis. down ako. Tsaka Sis. siya yung siya yung reason kung bakit ako Sis. humingiti, kung bakit ako masaya. Wow! Basta yun, Good job. hindi ko maipaliwanag. Kasi Sis. kay Jumong ko na, Sis. na ramdaman na, Juma. na hindi ako Smile. malungkot pagkasama ko si Jumong. Ngayon nga, Paano miss smile? na siya kasi umuwi sila, Paano smile, nagbakasyon Jumong? sila sa Cavite. So, isang buwan sila doon. Tapos, ito, boring kaya pag walang baby sa bahay. 3 jump. Kaya, nung dumating si 1, 2, Jumong, 3, ayun, jump. sobrang tuwa ako, sobrang saya Jump, ko ikaw, kasi jump, jump, talagang jump. siya yung nagpasaya sa akin. Kasi, alam mo ba, yung Head. nangyari sa akin, ganun. So, ayun. Oh, jump, ikaw, enjoy jump. nyo tong 1, video 2, na 3, to. So, jump. hindi ko Go, na go, go. papahabay pa yung voice over ko kasi matatawa kayo. Head. Wow, 1, 2, 3, jump. 1, 2, 3, jump. Wow, galing naman oh. Galing Jumong ah. Wow, wow, wow. Hoy, hoy. 1, 2, 3, jump. Oh, jump, jump. 1, 2, 3. Jump. Jump, jump lang ikaw dyan. Jump, jump. 1, 2, 3, jump. Jump. 1, 2, 3, jump. Shumang. Peekaboo. Ay, sis naman. Oo. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Jump, jump. Head, shoulder, knees, and toes. Oops, 1, 2, 3. Wah, ba't mo ko pinagsasarhan? 1, 2, 3. Jump. Jump. Jump ikaw, jump. 1, 2, 3, jump. Head, shoulder, knees, and toes. Jumang. Shani. 1, 2, 3, jump. 1, 2, 3, jump. Smile. Smile ka dali. Smile. Hi, go. Hi. Say hi. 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 Ay, sis naman. Ay, sis. Up. Jump. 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 1, 2, 3. Jump. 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 Gigi, jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Oh, jump, jump, show. Jump, jump. Jump, jump, jump. Jumang. Tani. Jump, jump. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Jump. Jump, jump. Tuan-tuan. Sis. Jump, jump. Jump, jump, jump. Ayun, jump si kuya oh. Jump, jump, jump.
Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Juwang. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Isis. Magharap. Jump, jump, jump. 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 Jumang. Jump, jump sila, Jumo. Jump, jump. Jump. Ayun na, dali. So mga kapango, ayan may batang ayaw mag-slide. Nagtatangkot ata. Oy! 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 Huwag ka tumakas. Mag-slide ka doon. Yan, dito. Slide dito. Slide. Go. Sit down. Yan. Sit down. Wait lang. Huwag ka tumatakas. Putik ka. Tawan to. Doon ka. Mag-slide ka doon. I-slide. Mag-slide ka doon. Madali na. Halika na. Mag-i-slide tayo. Ay, mandirigma na takas. Dali, slide ka doon. Dali, dali na. Tapos uluhin ikaw ng tita. Ta. Dali, slide. O, diba? Dito naman, dito naman. Slide ulit. Dito, slide. Slide, dali, slide. Ayaw na, ayaw. Big boy. The wheels on the bus go. The wheels on the bus go all through the town. The horn on the bus go beep, beep, beep. Wow! Oh, dito ka lumabas. Dah. What's that? Jumang. Jumang, what's this, Jumong? Ay, walang apple. Jumong, what's this? Banana. Very good. What's this? Banana. Very good. Oh, here's your banana. Yes, Nana. Doon.
Banana. Jumang. Wait. Oh. Ikaw dun. Jumong, pasok ka dun. Lusot ka dun. Pasok ka